Halo, assalamualaikum guys, kembali lagi di Space Cape Oke, gimana kabarnya teman-teman? Semoga sehat walafiat, dilancarkan selalu rezekinya. Amin. Oke, okay. ini teman-teman, uh, ada cerita lagi. Wow. Nih. Ya, semoga agak bosan ya. Kemarin video tentang cerita-cerita juga baru sih, baru pertama cerita tentang apa orang yang beli pot, ya, tanaman pot ya, kayak gitu. Nah, sekarang saya akan membahas tentang ikan yang apa ya, namanya tidak aman untuk aquascape ya. Oh, no. Jadi biasanya gini, ini cerita teman-teman. ikan kan kadang ngawur ya bukan ngawur nggak tahu kelihatannya cantik ternyata kalau misalnya untuk aquascape tidak aman tidak amannya tuh gimana ini rata-rata ikan-ikan ini yang nanti saya tunjukkan itu eh, apa namanya tidak amannya tuh ada yang makan tanaman ada juga yang makan udang. Ya. Udang itu kan penting untuk aquascape karena untuk uh, tim bersih bersih ya, cleaning service. kayak <laughs> nah, gitu ya teman-teman. Dan kadang ya juga keong juga tidak aman juga, ya atau ikan-ikan kecil yang lain tidak aman. Nah, ini ada beberapa contoh ikan-ikan yang tidak aman untuk aquascape. Tapi, ya ini ada tapinya ada beberapa juga yang saya kasih contoh ini enggak semua yang bisa di, untuk aquascape bisa cuman mungkin ya kalau misalnya ikan-ikan ini e, ada untuk aquascape bukan ada untuk aquascape ya kalau untuk aquascape itu mungkin udangnya diungsikan <laughs> udangnya diungsikan karena memakan udang itu terus mungkin cleaning service yang lain mungkin pakai ikan brashmut atau sapu-sapu khusus apa ya bukan sapu-sapu yang dikali gede <gadip> banget jadi <gadip>, kayak gitu ya teman-teman terus ada lagi juga ikan yang makan tanaman nah, nah, seperti apa jenisnya apa-apa aja gitu ya nanti ya ini sepengetahuan saya aja yang banyak di pasaran gitu ya teman-teman dan Uh, jenis yang makan tanaman ini misalnya ada tanaman-tanaman uh, boleh nggak untuk sih boleh dan uh, itu bersebesar paknekin aja pakai wow. <laughs> itu itu no. uh, itu nanti saya jelaskan bisa untuk uh, tanaman aman cuman beberapa tanaman aja yang aman ya tidak semua tanaman aman untuk ikan ini nah oke okay. terus cus langsung ke pokok permasalahannya oke okay, yang pertama ya teman-teman ini saya catat saya catat biar gak lupa banyak banget yang pertama adalah jenis siklit nah di sini ya disini. ini apa itu? ini pokoknya siklit itu macam-macam siklit -macam yang pertama siklitnya itu ada siklit kalau eh, kalian lihat di pasaran itu jenis lemon nah itu banyak sekali banyak sekali lemon itu nah itu tidak aman di udang nah, terutama udang kadang jahil juga di tanaman tapi banyak kan di udang ya teman-teman sekali masukin udang masuk. Cuk -cuk -cuk. kadang buat mainan aja cuman ekornya habis <guluh> itu ya yang pertama jenis siklit hati-hati ya bukannya itu nggak boleh untuk kelas boleh tapi nggak main udang main tanaman aja mungkin untuk pembersih tukang bersih bersihnya sapu-sapu aja atau keong mantap nah gitu Sip. yang kedua lagi ya ini yang selanjutnya ada jenis ikan red eye kalau kalian pernah lihat di pasaran itu banyak sekali red eye yaitu makan udang nah, itu makan udang nanti kita kasih video eh, videonya. ya eh video fotonya di sini ya teman-teman foto, foto oke okay. terus berikutnya langsung aja wis ikan puntius denisoni nah kita kasih fotonya di sini ya lihat itu banyak di pasaran juga tapi untuk itu ikan puntius itu bagus untuk aquascape bagus cuman uh, makan udang itu aja sih kalau main Pontius pakai udang yang gede kayak udang amano nah, itu aman, aman. pakai udang amano pakai Pontius masih aman ya oke ini Sony jadi Sony lupa ini Sony itu ya yang berikutnya yang keempat itu Ya ini yang paling banyak diminati cantik sekali. Wow. Itu namanya ikan Sumatera. Kalau pernah dengar, pernah lihat di tempat-tempat akuarium. Kalau misalnya, Mas, ini aman buat aku Aman. Bohong. <gulis> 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 Jangan tertipu. <gulis> Itu nggak aman buat udang. Biasanya kalau udah dimasukin buat main-main dulu. <gulis> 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 sama buntu tetok itu ya tapi bisa untuk plastik bisa asal nggak ada udang cuma keong sama sapu-sapu itu aja oke okay, oke okay. yang berikutnya adalah ikan kongo tetra sini ya fotonya ya yang tadi Sumatera oke okay, gitu <tuh> kongo tetra ini juga makan udang kalau untuk basket bisa tapi yang gak amannya cuma di udang kok gitu banyak kan udang soalnya udang itu penting ya teman-teman ya untuk menjaga ekosistemnya biar gak algaan lumutan gitu ya <tuh> oke okay, berikutnya nomor 6 ada red phantom nah itu juga banyak di pasar red phantom atau black phantom ada ini udang jahil jahil tok biasanya ya jahil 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 akhirnya mati hutan ya. Eh yang ketujuh ada Boines. nah ini saya kasih videonya ini eh video foto ya kayak gini ya sama makan udang ya kalau untuk apa sih bisa yang penting ganti aja yang pembersih bersihnya ya yang delapan ada agak... nah ini jenis kok oh, koki nah ini yang tak ngomongin tadi yang pak nekin pakai ya itu nggak aman nggak amannya di bukan di udang malah di nggak tahu ya kalau di udang mungkin nggak nggak tahu kalau nggak amannya itu di tanaman ya teman-teman jadi ada jenis tanaman-tanaman tertentu yang aman di kopi karena kopi itu jahil di tanaman ngemuti ya ngemuti itu jeboli ini jeboli top gitu jadi gampang rusak makanya panen itu pakainya tanaman arubias, apa yang kuat-kuat lah kayak arubias, um, bucit, terus apa dia javavon, kacaka itu kan terus ada tanaman-tanaman stem untuk kriptokorin terus, eh kalau kriptokorin saya bukan, proses, proses stem itu, eh, kriptokorin bisa terus stem itu mungkin yang batang-batang gede yang akarnya kuat nah gitu, cuman kalau main ikan kopi itu kan sering bersih bersihnya ya maksudnya bersihin air filter karena amoniaknya tinggi makanya banyak kentut banyak telai <gifat> ya gitu kan oke berikutnya itu sampai sama kayak ikan koki tadi ikan koi ikan koi nggak bisa emang untuk kolam ya teman-teman kalau misalnya untuk mega tank tanaman-tanaman yang kuat-kuat aja kalau udang nggak tahu aman kayak terus yang berikutnya ikan komet nah komet itu nanti kasih nah, fotonya di sini ya nah, komet itu uh, sama koi koki komet itu satu keluarga tapi beda jenis ya teman-teman sama pokoknya makan tanaman bukan udang ya nah, berikutnya yang sebelas ada ikan wader nah ikan wader itu bisa untuk apa skip uh, untuk tema youtube ya teman-teman bagus -teman cuman untuk dikasih udang, langsung hilang, misalnya habis. <laughs> dan lader itu ya. Mungkin untuk uh, pembersihnya yang keong sama fresh oke. Okay? Yang berikutnya, yang ke-12 ada ikan rainbow. Nah, ini fotonya ya. Video terus, foto, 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 foto. <laughs> rainbow, itu asli Papua ya, teman-teman. Bermakan udang kalau tanaman aman, oke. Okay? Next berikutnya ikan cupang. Nah wow. ikan cupang apa sih ikan cupang bisa nggak? Bisa asal yang nggak amannya udang makan udang tanamannya eh okay, aman. Berikutnya ada 14 itu mantis itu nggak aman juga udang nah, tanaman eh okay. Tapi ada beberapa tanaman tertentu yang agak lembut dicucui ujungnya. Udang. Oh no. Oke okay, berikutnya yang lima belas ada ikan yang sangat cantik sekali favorit sekali kayak ikan kiper namanya ikan diskus. Ini nah, teman-teman banyak sekali yang suka ikan diskus itu gak amannya di udang dia hunting cari-cari <gat> walaupun eh, jalannya pelan-pelan tapi hunting dia ya. makan udang percaya buktiin teman-teman teman-teman saya aja pernah. <gat> sama kayak main ya di fotonya ya yang berikutnya nomor 16 ada ikan rami nah ramiesi ini kayak jenis ciklit ya sama ciklit makan udang kalau taman tanaman aman oke berikutnya ada jenis uh, rosy barb nah, rosy barb ini juga jenis sebab barb barb ini ada yang cari barb ini fotonya ya itu nggak aman di udang kalau tanaman oke okay, aman terus berikutnya ada ikan cana cana untuk apa sih bisa bisa asal e, untuk bersih bersihnya nggak ada keong dia dihabisin udang dihabisin sapu sapu habis cuma ya bersih bersih manual aja ya yang berikutnya yang berikutnya ada ikan gurami Bukan buramie konsumsi ya, ada buramie hias yang banyak di pasaran gitu. Anak itu ada anak saya kecil. <laughs> itu ya teman-teman ya untuk teman-teman uh, jangan salah beli jenis-jenis ikan yang untuk aquascape bisa cuman harus benar-benar uh, uh, tahu ya. Ini saya kasih tahu. Oke. Okay. Terima kasih untuk uh, video kali ini. Cukup sekian, semoga bermanfaat. Jangan lupa bantu video-video berikutnya yang udah pernah di channel Kakak Fasil, apapun kemana keluarga sudah lupa. Subscribe, like, share, comment, dan bunyikan loncengnya. Salam teles, kemas.